Westeros ve Essos, George Martin'in kaleminden çıkan büyüleyici dünya. Fantastik canlılar, eşsiz yetenekler. Büyüler, onlarca şehir, yüzlerce mekan. Sayısız karakter, birçok aile ve sadece bir taht. Bu dünyayı daha yakından tanımak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Westeros tarihini öğrenmek için 12.500 yıl öncesine gitmemiz gerekiyor. Önce biraz zaman çizgisinden bahsedelim. Westeros takviminde miladı belirleyen Aegon Targaryen'ın kıtayı fethi, yani Aegon'un kıtaya gelişi tarih olarak sıfırı belirliyor. Ondan öncesi 12.000 yıla uzanan ve yazılı belgelerin kısıtlı olduğu bir zaman dilimi. Dizinin ilk sezonu ise fetihten sonra yaklaşık 298 yılına denk geliyor. Yani anlatacak epey şey var. Tarih öncesi diye anılan Şafak Çağı'nda Westeros'ta ormanın çocukları, devler ve başka birçok büyülü yaratık yaşamaktaydı. Aslında Westeros'un ilk yerlileri olan ormanın çocukları büyülü canlılardı ve en uzununun boyu bile bir insan çocuğundan daha kısaydı. Doğayla sürekli iç içe yaşayan bu canlılar yeşilgörü ve hayvanları kontrol etme gibi özelliklere sahiplerdi. Ağaçlara yüzler çizerek onları tanrı olarak kabul etmişlerdi. Yüzyıllar sonra da kuzeydeki halkların da inandığı bu tanrılar eski tanrılar olarak biliniyor. Ormanın çocukları Westeros'ta mutlu mesut yaşarlarken Essos'tan ilk insanların istilaya gelmesiyle her şey değişiyor. Çünkü ilk insanlar Westeros'a ayak basar basmaz yaptıkları ilk şey ağaçları kesmek ve yakmak oluyor. Böyle olunca da ormanın çocukları ve ilk insanlar arasında uzun süren bir savaş başlıyor. Fakat bu savaştan bir sonuç alınamayacağı anlaşılınca en sonunda Yüzler Adası'nda bir barış anlaşması yapmaya karar veriyorlar. Anlaşmaya göre ormanlık alanlar ormanın çocuklarında kalıyor ve kalan arazilerde ilk insanların oluyor. Ve bu barış ortamı tam 4000 yıl boyunca sürüyor. Bu ortamda da ilk insanlar ve ormanın çocukları kültürel olarak yakınlaşmaya başlıyorlar. Ve ilk insanlar ormanın çocuklarının tanrılarına inanmaya başlıyorlar. Yani eski tanrılara. Bu yüzden zaten ilk insanların soyundan geldiği düşünülen Starklar halen eski tanrılara inanmaya devam ediyor. İlk insanlar ve ormanın çocukları arasında süren bu huzur ortamı kahramanlar çağı dediğimiz döneme geldiğimizde bambaşka bir tehlike yüzünden bozuluyor. Ak yürüyenler. Uzun gece olarak bilinen soğuk ve karanlık yıllar boyunca ak yürüyenler güneye doğru inerek büyük bir tehdit oluşturmaya başlıyorlar. Ormanın çocukları ve ilk insanlar da ittifak oluşturup ejderha camından yapılmış silahlarla ak yürüyenlerle savaşmayı başarıyor. Fakat bu savaşı nihayete erdiren Azor Ahai oluyor. Efsanevi kahraman Azor Ahai, kılıcı ışık getirenle birlikte ak yürüyenlere karşı büyük bir savaş veriyor ve geçici bir süreliğine de olsa onları tehlike olmaktan çıkarıyor. Böyle bir tehlikeye karşı bir dahaki sefere hazırlıklı olabilmek için Stark ailesinin kurucusu olarak bilinen Mimar Brandon tarafından duvarın inşası başlanıyor. 482 kilometre genişliğinde, 213 metre uzunluğunda olan duvar sadece devasa bir yapı olduğu için koruma sağlamıyor. Aynı zamanda yapılışı sırasında pek çok büyünün kullanıldığı söyleniliyor. Duvar inşa edildiğinde aslında bugünkü kadar yüksek değildi. Fakat yıllar boyunca gece nöbetindekiler üzerine ekleme yaparak bugünkü uzunluğuna getiriyor. Ayrıca bu sıralarda Mimar Brandon Winterfell'i de inşa ediyor. Duvarın inşası bittikten sonra kuzeyden gelen tehlikelere karşı gece nöbeti başlıyor. Ve biz kahramanlar çağının sonuna yaklaşırken son olarak da Gece Kralı'ndan bahsetmek istiyorum. Efsaneye göre Gece Kralı gece nöbetinin 13. Lord Kumandanıydı. Ve bir gün surun ötesinde teni her şeyden beyaz, gözleri buz mavisi bir kadına aşık olduğu söyleniyor. Ve betimlemelerden biz anlıyoruz ki bu kadın aslında bir ak yürüyen.
Lord Kumandan kadına öyle aşık olur ki onu duvarın kalelerinden biri olan Gece Kalesi'ne getirir ve kendisini kral, bu ak yürüyen kadına da kraliçe ilan eder ve bütün gece nöbetine isyan eder. Fakat daha sonra Stark'ların ve surun ötesindeki kralın işbirliğiyle Gece Kralı'nın yenildiğini biliyoruz. Gece Kralı'nın akıbeti tam olarak bilinmese de buna dair bir teoriyi eklemeden geçmeyeyim. Aslında söylenenlere göre Gece Kralı bir ak yürüyen olarak hayatına devam ediyor. Yani buna ne kadar hayata devam etmek denilirse tabii ki, ve biz kendisini dizide gördük. Westeros tarihine yaptığımız giriş şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda Andalların istilası ve Targaryenların hükmünün başlamasıyla devam edeceğiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve benzer videolar görmeyi istiyorsanız da kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.